Дай ми музику, наче возмика, а я ти заплачу, я продам коніка, а я ти заплачу, я продам коніка. Я прийшов з Венгри, з Будапешту, світив я там прекрасну небесну, щира князя, де воячу ідеш.
listju se klykał, ponad drzewy klikają, stan pada murają na cadyni, sedło odwika, ponad drzewy klikają, stan pada murają na cadyni, sedło odwika.
tak sobie śpiewali, tak będziemy zagradali. Tak sobie śpiewali, tak będziemy zagradali. A gdy szedł ben kapitan, poznał celem susida. Ja, pilnie pokrył raczej noski z czerwony. Winny pokrywleni, nożki tąpej uszczeleni. Nadam co wyroczny, po pijanku spali noczny.
żal wichorzy, deridiano, żal murowaną, to jest widział. Czego płaczesz, czego naliczesz, czego tobie żal? Żal wita, zeleno, żal seła mąż, to jest widział. Czego płaczesz, czego naliczesz, czego tobie żal? Przetysia, miany zwiduj, idy od dnia, не бесідуй, то мам до тяжа.
byliku cierpliwi, uśmiech i przyjazne serce. Życzymy dużo zdrowia. Ansamblu Kyczera. Chciałbym serdecznie Wam podziękować za to wielki trud i wysyłek, który wkładali z minulych 15 rokів i wkładacie na szkodę nasz rozbytok, opiekuństwo nad nami, diagnozy o wartości nocnej i naprawdę ponadczasowej. Bardzo serdecznie chcielibyśmy Wam również podziękować za pomocną pracę, bez której na pewno nie mielibyśmy zaszczytu tej sytuacji na Opery Wrocławskiej. Za dobre serce, które darujecie nas podczas wszystkich występów, wszystkich prób. To by nam cały czas okazywali, że nasz folklor jest naprawdę wartym wskazania innym ludziom, że naprawdę jest warte być dumnym z tego, że jest sialenką. Cały czas pojali w nas poczucia dumy z bycia lękami i wskazywali nam, że nasz folklor jest naprawdę bardzo twardy i można ukazywać innych ludzi. Dlatego chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego dobrego, dużo zdrowia oraz Waszej rodzinie, sił, wytrzymałości oraz cierpliwości, bo wyda się też czasami ciężko było znamy tematy. To jest jakże trudno, ale i bardzo zaszczytnej działań. Dziękujemy bardzo. Szanowne Panie, Szanowni Panowie, w imieniu Zarządu Łemkowskiego Zespołu Pieśni i Tańca Kyczera pragnę złożyć gorące podziękowania i gratulacje dla wszystkich byłych i obecnych członków naszego zespołu z okazji 15-lecia artystycznej działalności. Swoje szczególne podziękowania kieruję do prezesa, a zarazem kierownika artystycznego i założyciela, pana Jerzego Starzyńskiego. Drogi Jurku, w imieniu nas wszystkich, tych starszych i tych młodszych, tych, którzy śpiewali, tańczyli, grali, wszystkich tych, którzy zetknęli się z Kyczerą, pragnę jeszcze raz podziękować za Twój przeogromny trud, poświęcenie i wiarę w sukces. Twoja misja, jaką nieprzerwanie od 15 lat wykonujesz, ogarniała rzeszę ludzi. Dzięki swojej pasji przyczyniłeś się do ratowania łemkowskiej tożsamości. Twoja niezmożona praca u podstaw, niczym praca pozytywistyczna, przyniosła wspaniałe efekty. To w dużej mierze dzięki Tobie łemkowska kultura wyszła z własnego getta. Dziś możemy z dumą powiedzieć, iż Kyczera, w której przenikają się różne poglądy ideowe, postawy narodowe czy konfesje, to Twoje dziecko, które skończyło właśnie 15 lat. Dziękujemy Ci za to. Kyczera nie jest jeszcze pełnoletnia, więc Twoja zapowiedź odsunięcia się od pracy artystycznej wskazuje na osierocenie, co może być nie tyle niebezpieczne, co nieodpowiedzialne. Panowie i Pani,
Grzeniu, pana Jurka. Teraz prosimy panią Marię. Proszę Państwa, oczywiście ten sukces, czy te słowa pod moim adresem, bardzo dziękuję za nie, ale nie byłoby tych sukcesów, gdyby nie olbrzymie zaangażowanie, nie olbrzymia praca tych młodych ludzi, tych kilku pokoleń młodych ludzi, którzy poczuli w sobie głęboką miłość do kultury łemkowskiej, głęboką wiarę w to, co wierzą i to, że wierzyli w marzenia, że mogą się one spełniać. Dziękuję wszystkim pokoleniom moich podopiecznych. Niech Pan Bóg darzy w Waszym życiu wszelkimi pomyślnościami. Niech ma Was w swojej opiece. Boże, zapłać Wam wszystkim. Sądzę, że dziękujemy razem tym młodym ludziom. Oni naprawdę mogliby robić dużo innych rzeczy, a robią to, co robią i chwała im za to. Proszę Państwa, i w sposób szczególny z tego miejsca, czynię to przy każdej okazji, ale sądzę, że nigdy tych podziękowań, tej pamięci nie jest za wiele. Pragnę podziękować moim rodzicom, mojej mamie, tacie, że wszczepili we mnie tą miłość do Łemkowszczyzny, i mojej małżonce, moim dzieciom za to, że mają tą anielską cierpliwość, aby znosić tygodniowe rozterki, rozłąki, tolerować 16-godzinny dzień pracy. Także dziękuję mamo, tato, dziękuję Marysiu, Dańku, Olu, Sławku. Boże,